Zoo siab tsoom mloog txhua leej txhua tug, hnub no kuv zoo siab kuv yuav los muab ib zaj keeb kwm qub qub. Zaj keeb kwm no yog peb pog thiab peb yawg lawv muab piav tseg. Hnub no kuv muab piav rau peb mloog los hnub los nyoog rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus, nej yuav los nrog kuv, koom kuv es peb mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus. Ces txawm nyob rau yav ntuj puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no txawm muaj tau ob niam txiv. Ob niam txiv no hnub nyoog tseem hluas hluas thaj tsam li 26 27 xyoo ntawd xwb. Ces nkawd txawm yug tau ob tug tub. Tus hlob ces thaj tsam li 6 xyoo mus rau 7 xyoo ntawd. Tus yau no ces nws muaj thaj tsam li 2 xyoos los yog 2 xyoos ntau. Ces nkawd niam txiv no los nkawd kuj tsis yog hais tias kwv tij nyob hauv zej hauv zog. Nkawd niam txiv no los kuj yog neeg tshiab neeg lig los rau puag tom qab tom tw. Nkawd los muab neeg zej neeg zog zeem ua yus kwv yus tij, muab neeg zej hauv zos coj los zeem ua niam thiab ua txiv xwb. Ces tus hlub los hlub, tus tsis hlub los kuj tsis hlub. Tus muaj noj luag hlub txog ces luag cev, luag tsis hlub ces luag yeej tsis cev. Luag noj txhij ces luag xav txog ces luag pub, luag noj txhua luag xav txog ces luag hu. Ces peb Hmoob lub neej thaum ntawd ces tsuas yog hais tias ua teb nplej teb pob kws, los yog ua teb yeeb teb tshuab toj siab xwb. Yeej tsis tau muaj kev vam meej, tsis tau muaj txoj kev mus khiav kiab khiav khw li ua lub neej tam sim no. Ces txawm nyob rau ib xyoos ob tug niam txiv ntawd nkawd mus nrhiav tau ib daim teb. Daim teb ntawd nyob rau ntawm lawv lub zos mus ces nws kuj mus thaj tsam li 50 tawm nas this los yog 1 xuab moos xwb ces mus txog rau ntawm nkawd thaj teb lawm thiab. Nkawd thaj teb ntawd nyob nram qab teb ces txawm muaj ib tug dej ntws si zas qhov ntawd nqes mus rau puag nram kwj ha lawm. Nyob rau tom ntug teb mus rau pem uas luag teb lub no ces txawm muaj ib lub roob pob tsuas siab loj dawb paug. Ho rau ntawm thaj tsam uas nkawd luaj teb no ces nws kuj tsis ntxhab ntxhab thiab, nws kuj muaj ntsis tiaj tiaj npliam npliag tsawv xwb. Muaj tsawb liab lauj, muaj mos txhov lauj, nrog tau tej hav ntoo loj tej. Ces txawm zoo zoo cov tshuab toj siab ces ob tug niam txiv ntawd txawm mus luaj thaj teb ntawd. Nkawd mus luaj tau ob hnub ces kuj ntsiag moo to tsis muaj dab tsi. Ces tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias, Ab, koj txiv, wb tuaj luaj teb li no ces wb kuj coj ob tug me nyuam tuaj nrog wb luaj teb, vim rau qhov hais tias nyob tim tsev los txhob txhob puab thiab tsis muaj leej twg saib ces wb coj tuaj nrog wb luaj teb thiaj li wb thiaj saib tau. Ces tus txiv txawm teb rau tus niam hais tias, Koj niam, coj tuaj los yeej tau kawg mas, tab sis ob tug me nyuam los hnub nyoog tseem yau yau, tus hlob ces kuj tsis luaj twg, tab sis tus yau hnub nyoog nws nyuam qhuav li 2 xyoos ntau xwb, coj tuaj tej teb no los fab fab, hav zoov hav tsuag xwb, nab los coob npaum, kab li tshooj los muaj, nyuag hiab los coob tag npaum thiab, coj tus yau tuaj ces kuj tsis tso siab thiab. Ces wb muab luaj kiag kiag kom tag, wb muab hlawv kiag ua tau lub nyuag tsev teb tso wb mam li coj ob tug me nyuam tuaj thiaj li tso siab. Ces tus niam txawm teb rau tus txiv hais tias, Ua li los tau los mas koj txiv, ces wb ob leeg rau rau siab muab luaj kiag kiag kom tag, ua tau lub tsev teb no ces wb li coj ob tug me nyuam tuaj nrog wb faus yeeb xwb. Hais li ntawd tag ces ob niam txiv txawm luaj teb tsaus ntuj ob tug los tsev. Los txog tsev los ua hmo noj tag, pw ib hmos kaj ntug plaws, ob niam txiv no ua tshuab tshais noj rau los ntim hlo su rau tuaj mus ua teb. Ua cas hnub no nkawd tuaj mus luaj teb ib hnub tsaus ntuj ntais los ho tsis pom los txog tsev li. Ob tug kwv tij tos tos tsaus ntuj los tsis pom los. Ces tus kwv quaj quaj lauj, ces tus tij ua tau mov ces tus tij kuj muab pub pub rau tus kwv noj ces nkawd tsaug zog nkawd pw tau ib hmos kaj ntug. Hnub ntawd nkawd tos ib hnub tav su hnub qaij nroos los ua cas tsis pom niam thiab txiv los. Ces tus hlob uas tus tij laug ntawd nws txawm mus hais rau cov kwv tij nyob hauv zos hais tias, Thov nej pab mus tim teb thiab mus saib seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd luaj teb li cas lawm cas ho tsis pom nkawd los li. Nag hmo ib hmos los tsis pom los, hnub no twb yuav tsaus ntuj los tsis pom los es kuv tus kwv quaj quaj kawg li. Peb Hmoob thaum ntawd ces tus los kuj zoo xws tus thiab lauj, tsis quav ntsej thiab ces hais tias, Kav liam nws los mas, ib chim tsaus ntuj ces nkawd kuj paub paub los nkawd los mas, neb pheej yuav mus txhawj dab tsi na? Tej me nyuam ko me nyuam yaus xwb paub tus dab tsi? Tej los mus ua liaj ua teb luaj tsis paub tas ces tsis paub los xwb los mas, ib chim tsaus ntuj ces yeej yuav los lawm los mas. Nees nruab zej nruab zog txawm muab nws cem cem li no ces nws rov qab los tsev lawm. Los txog ob tug kwv tij pw ib hmos kaj ntug los ua cas tsis pom niam thiab txiv los li thiab lauj. Ces kaj ntug hnub ntawd ces tus tij ntawm ob tug kwv tij ntawd nws ho rov mus thov cov neeg hauv zej hauv zog hais tias, Thov nej thiab nej ho pab mus saib tim teb saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus luaj teb zoo li cas lawm, ua cas twb tau ob hnub ob hmos no ho tsis pom nkawd los li. No ces cov kwv tij hauv zej hauv zog ntawd lawv ua tsis tau tes, lawv thiaj li tau txhib neeg, txhib neeg ncig lawv mus nrhiav. Ua cas lawv mus txog tim teb, mus saib hauv nkawd lub kawm, nkawd lub kawm ces cov su twb tsis tau thau los noj li lauj. Cov su nws tseem nyob nws li qub, tej mov tej ces tsw qaub tag ua dej tag, tej zaub los yoov twb tuaj nteg qe tag rau hauv lawm. Nkawd hu, lawv hu los tsis hnov nkawd teb qhov twg tuaj, lawv thiaj li mus nrhiav txog tom luam teb. Nrhiav txog tom luam teb ua cas ob rab niam txuas pw nco ees hauv av xwb. Hu npaum twg los ob tug niam txiv nkawd tsis teb li lauj. Lawv taug taug luam teb ntawd tos, ua cas thaum ntawd ho muaj ob txoj lw, ob txoj lw mas ntxim li yog ob tug tsiaj los mus dhau ntag. Ces lawv taug taug ob txoj lw ntawd mus tom ntej ua cas ntshav liab vog ntawd mus tom qab tsuas lawm. Nkawd taug mus txog ntua tom qab tsuas, ua cas tsis yog dab tsi ho yog ob tug neev tsov loj li loj xwb lauj. Ob tug neev tsov ntawd ces tsuj av qeej kawm ntawd tom qab tsuas lawm. Ua li ces cov neeg ntawd ntshai thiab lauj, ces lawv thiaj hais tias, Ub, li no ces yog tsiaj pom muab lawm lauj. Tsiaj pom muab lawm xwb ces peb rov qab mus tsev, kav liam puas chawj nws lauj. Ob tug niam txiv no los nws tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj niam tsis muaj txiv thiab ces xij peem nws lauj. Lawv ces khiav los tsev lawm. Los txog tsev ces thiaj los hais rau ob tug kwv tij ntsuag ntawd hais tias, Neb niam thiab txiv ces raug tsov muab tom tag lawm na. Txij hnub no mus ces neb tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm. Los txog ces lawv txawm los hais li ntawd rau ob tug kwv tij ces ob tug kwv tij tus yau ces tsis paub dab tsi, nws tsuas ua si zaum ua si ntawd tej lo av li xwb. Ob tug hlob ces nws kuj paub lawm ces nws quaj quaj tso ces nws thov thov cov kwv tij hauv zej zos tias kom lawv pab mus nrhiav. Thov nej pab mus nrhiav seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd raug tsov tom lawm, tsov muab noj tag lawm los yog zoo li cas, thov nej pab mus nrhiav. Cov kwv tij hauv zej hauv zos thiaj li hais rau ob tug kwv tij hais tias, Tsov twb muab tom mus lawm tseem yuav mus nrhiav ua dab tsi? Yog peb mus nrhiav ces peb tsis mag tsov tom thiab xwb lawm. Nej tej me nyuam yaus tsis paub tus dab tsi, ua nruas hais lus ntau theem. Zoo li no lawm ces ob tug kwv tij ua tsis tau cas, ces cov neeg hauv zej hauv zos los lawv kuj tsis hlub lawv kuj tsis pab thiab. Ces tsam no ob tug niam txiv no raug tsov tom lawm, ces txawm tshuav ob tug kwv tij ntsuag, ob tug kwv tij ntsuag no nyob tsis muaj niam tsis muaj txiv. Ces tsam no cov kwv tij hauv zej hauv zog thiaj li los sab laj txog hais tias, yog li ob tug niam txiv no tuag lawm tshuav ob tug me nyuam no, seb leej twg yuav los tsob zem. Ces peb Hmoob thaum ntawd ces lub siab nqaim nqaim lub siab ti ti, tus los tus tsis kam yuav, koj los koj tsis kam lees, kuv los kuv tsis kam yuav. Koj los koj hais tias kuv li twb coob coob txaus kuv txib lawm, kuv tsuas yug tau kuv cov xwb, yog tseem yuav ob niag ntsuag tua qab tua twv ko los thiab ces kuv yuav ua cas khwv txaus noj. Kuv los kuv hais tib xeem thiab xwb, ces tsis muaj leej twg kam lees ob tug me nyuam ntsuag no mus nrog lawv nyob lauj. Ces ob tug me nyuam ntsuag no thiaj lam nyob hauv nkawd lub tsev. Nkawd tsuas lam nyob xwb, noj tej txhuv uas nkawd niam thiab nkawd txiv muab tuav los tseg. Nkawd noj noj ib ntus cov txhuv ntawd tag lawm lauj. Cov txhuv ntawd tag lawm ces tus tij laug mus thov cov neeg hauv zej hauv zog tuav txhuv. Los cov neeg hauv zej hauv zog hais tias, ob tug niag ntsuag plab hlob li neb cas yuav mus noj loj ua luaj li? Peb tsis muaj dag muaj num los cas pheej yuav kom peb mus nrhiav rau tuav rau neb noj? Peb tej peb twb tuav tsis txaus peb noj na, tseem yuav mus tuav rau neb noj thiab, peb yuav muab peb lub sij hawm coj mus pub rau peb tej qaib, coj mus saib peb tej qaib tej nyuj, tej lub sij hawm no nws tseem yuav muaj nqis ua rau peb. Ces ob tug kwv tij ntsuag li no, ces nkawd tu tu siab nkawd quaj quaj ces nkawd rov qab los nyob nkawd lub tsev. Ces tus tij laug xav xav ua li cas los ua tsis tau. Tsam no ces kawg hais tias cia kuv mus xawb nram tej kwj deg kwj ha, nram tej kaum dej kaum hav, seb puas muaj kaum tauj kaum nqeeb ntsuag xyoob ntsuag ntoo coj los rau wb noj lawm xwb. Ces tus tij laug ntawd nws thiaj li mus xawb kaum tauj kaum nqeeb ntsuag xyoob ntsuag ntoo, de tej nyuag txiv hmab txiv ntoo coj los rau nkawd ob tug kwv tij noj. Ces nkawd noj noj li ntawd ib ntus, ces tej neeg hauv zej hauv zos lawv tsis nyiam lawv ntxub ntxub lawv cem cem, lawv muab ntiab ntiab mus rau dab rau tsov hais tias, ob niag ntsuag tu qab tu twv zoo li neb ko xwb ces kav tsij tuag lawm, neb niam neb txiv qab mus los mas. Neb niam neb txiv twb tsov twb tom neb niam neb txiv lawm ces neb kuj tuag lawm neb niam neb txiv qab. Lawv cem cem ces ob tug kwv tij no tu tu siab ces tus tij laug thiaj li hais tias, yog zoo li no lawm ces cia wb txhob nyob hauv zej hauv zos no lawm, cia kuv coj kuv tus kwv thiab wb mus nyob rau tom hav zoov. Kuv lam mus de tej nyuag txiv hmab txiv ntoo, tej nyuag kaus xyoob kaus ntoo coj los rau wb noj, tsuas hais tias wb tsis tuag tshaib xwb. Ces tus tij laug txawm coj tus kwv nkawd mus tom hav zoov lawm lauj. Nkawd mus nyob tom hav zoov ces tus tij laug niaj hnub mus de tej txiv hmab txiv ntoo, mus lov tej kaus xyoob kaus nqeeb kaus tauj coj los rau nkawd noj. Ua ces tus tij laug hlob lawm ces nws kuj mus tau tej roob zeb roob tsuas, tej qhov ntxhab los nws mus tau. Mus txog tej qhov ntxhab ces nws mus kiag khiav mus kiag khiav dhau lawm. Tshuav tus kwv lauj, tus kwv ces nws yau yau nws mus tsis tau. Txog tej qhov ntxhab ntxhab no ces nws cia li ua siab ntog toj ntawd rau mus puag nram qhov tiaj nws mam li mus lawm xwb. Ua mus ua los ob tug kwv tij mus nyob tau ib ntus li ntawd tom hav zoov ces tus tij laug xwb niaj hnub mus de tej txiv hmab txiv ntoo coj los rau nkawd noj. Ua ua ces txawm muaj ib hnub tus tij laug mus yos txiv hmab txiv ntoo, ua cas ib thaj tsam ze ntawd ces nws twb muab de tag los rau ob tug kwv tij nkawd noj lawm. Ces hnub ntawd nws mus yos tsis tau txiv hmab txiv ntoo ces nws txawm mus deb deb ces mus tsaus ntuj ntais. Mus mus tsaus ntuj ntais nws los tsis tau ces nws txawm pw ib hmos rau tim hav zoov nws tsis los saib nws tus kwv lawm. Ces tus kwv tshaib tshaib plab lauj, tus kwv tsis muaj dab tsi noj ces tus kwv thiaj li pom ib xub nraum coob coob nyob rau ntawm ib sab. Ces tus kwv cia li mus ua nyuj kham, ua nyuj kham mus tib tib rau ntawm uas xub nraum ces nws cia li hle nws tus nplaig coj mus rau hauv xub nraum. Ces cov nraum tuaj coob coob tuaj nrauv nws tus nplaig, ces nws cia li nkaum kiag nws tus nplaig mus muab cov nraum noj lawm. Nws noj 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 tag xub nraum ntawd ces nws cia li lam pw ib hmos kaj ntug. Ces hnub qab tus tij laug los los ces tus tij laug ua cas ho tsis zoo li tib neeg lawm. Tus tij laug txawm cia li muaj ntsis thooj li tus liab tsem tsawv, ntsej muag tuab tuaj plaub, tes taw ntev ntev. Nws nce saum tej pob zeb ces nws dhia tej pab pawg ib yam nkaus li tus liab ntag. Ces nws los ces nws nqa lawm ib co txiv los ces nws muab rau tus kwv noj. Tus tij laug xwb niaj hnub mus li no ces ua cas mus thiab mus mus thiab mus, zaug ob zaug peb li ces tus tij laug txawm cia mus tsheej ib tug liab lawm lauj. Tus tij laug mus tsheej ib tug liab ces tus tij laug cia li mus nyob puag saum tej roob zeb roob tsuas, nyob puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo lawm xwb. Txawm los rau ntawm tus kwv los tus tij laug twb tsis kam nqis los hauv av li lawm. Nws txawm nqis los, nws tsuas nqis thaum hais tias nws de los txiv nws nqa los rau tus kwv noj xwb. Ho yog tus kwv tsis tshaib plab tus kwv noj, nws nqa los txiv los tus kwv noj los tsau lawm no ces nws mus nyob puag saum tej ntsis hmab ntsis ntoo, nws mus tsaj xyoob tsaj ntoo lawm xwb. Ho lub sij hawm tus tij laug tsis tau los ces tus kwv tshaib tshaib plab ces tus kwv cia li mus noj nraum li uas puas tas kuv hais ntawd xwb. Li ntawd ces tus tij laug txawm cia li mus tau ib hnub ib hmo. Ua cas txawm muaj tau ib hnub ces tus tij laug mus nrhiav txiv hmab txiv ntoo los rau ob tug kwv tij nkawd noj ces txeeb qhov mus ces txawm txiav tsis los li lawm lauj. Ces tus kwv quaj quaj tau ib hnub, tshaib tshaib plab ces nws rov qab mus pom tej xub nraum coob coob ces nws thiaj li mus muab nws tus nplaim hle rau ntawm xub nraum ntawd, ces nws thiaj li noj cov nraum li ntawd. Nws mus txog tej qhov fab fab nws mus tsis tau ces nws ua nyuj kham nkag mus xwb ces ua cas tej tog khaub tog tsuag, hlais thiab kos thiab nws tej nqaij tej nraub qaum nrau tej tes tej taw, ces kos kos hlais hlais tej nplooj nqeeb nplooj tauj los hlais hlais nws thiab ces nws tej nraub qaum tej tes taw ces ua kaub puab kheev neeg, ntshav liab vwj vog xwb. Ua ces nws mus txog thiab qhov ntxhab ces nws cia li ntog toj qhov ntawd mus nram hav txog qhov tiaj ces nws mam li mus. Ua li xwb ces tau ib ntus tom qab no ua ntev mus ntev los ces tus kwv ntawd nws txawm cia li rais mus ua ib tug kuv zaug lawm. Ces tus kuv zaug ntawd nws thiaj li mus nrhiav noj nrhiav haus los nws thiaj li mus noj nraum li ntawd. Nws mus txog tej lub qhov ntoo, hauv paus ntoo khoob ces nws nkag mus pw rau hauv xwb. Ces nim no peb thiaj pom tus kuv zaug tias thaum twg nws los txog tej qhov muaj hauv paus ntoo khoob ces nws thiaj li mus nkaum hauv paus ntoo khoob. Los yog txog tej qhov ntxhab ntxhab ces nws thiaj ntsib tib neeg los yog ntsib tus tsiaj phem dab tsi ces nws thiaj li dov kauv kiag ua ib lub kauj ntog toj nqes tau nram hav lawm. Yog li no ces zaj ntawm no nws kuj yog ib zaj keeb kwm qub qub uas cov laus muab piav los xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag lawm nej sawv daws yuav tsis xav li. Qhov tseem ceeb kuv xav thov tias nej tsoom mloog txhua leej txhua tus nej mloog tag lawm thov nej pab nias like, nias share, nias subscribe pub rau kuv thiab. Ua tsaug rau nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem caum kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.